Die Krottebacher, die Dorfstroß vun Hanns Glückstein. De Feldweg laaft zur Dorfstroß nei un macht voll Stolz sich breet. Die schlängelt sich vergniecht vorbei, dort wo die Mihl sich dreht. E Dutzend Spatze korschlen frech un kreizfidel devor. Zwee Ente wacklen dappersche in Millers Scheierdor. Ans Gärtnerheisel newedra en große Garte grenzt, wo heimlich als die Bube bloß die schänschte Äppel strenzt. Schief vis-à-vis, do kracht's un funkt's als wie in Deiwels Kich. Hemdsärmlich schwingt sein Hammer do de Schmied un kloppt sei Sprich. E Heisel duckt sich an die Schmied mit frisch geputzter Schwell, mit Blumme an de Fenschtercher, do wohnt die Neemamsell. E Stickel weiter hot e Warz die Dorfstroß in ihrem Gsicht. Vorm Ochsestall liegt grottebreet en ganze Haufe Mischt. E goldni Gans hängt newedra am Heisel steckesteif. De Wert, der guckt de Micke zu un raacht fidel sei Peif. Die Dorfstroß gebt dem Wäldchesweg dort driwwe schnell die Hand un s rolzt, dort wo se weitergeht, e Hinkelschar im Sand. En kläne Hiwwel steigt se nuff un guckt, wie vun me Stuhl, noch eh se widder nunnerlaaft ins Stippche vun de Schul. Die Biwelcher un Mädelcher sin in die Bänk geplanzt. Im Lehrer seinere ääne Hand der beese Rohrstock tanzt. Gschwind weiter, um die Eck rum gflitzt, do fangt erscht s Lewe a. E Bäckerhaus, e Schuschterbud, en Lade newedra. In Reih un Glied die Heischer stehn, wie aus em Spielzeigschrank. Mit griene Läde in ihrem Gsicht un Scheiwe blitzeblank. Vun Bojemeeschters Trepp, do saust de Schnauzel mit em Sitz, denn ewe hot im Wind gekraunzt de Gockel uf de Spitz. Die Dorfstroß is geplaschtert jetzt un sieht ganz nobel aus. Am Brunne wäscht se sich de Staab aus ihrer Aache raus. Ihr Freiheit hot e beeses End. Sie is jetzt ach gedaaft, weil se jetzt an de Kerch vorbei als Hauptstroß weiterlaaft.